Цундела бусалба стаг ала йиш яц мушрик нахе: вай цхьаъ ду, вай цхьа мотт буьйцуш, вай цхьа къам ду. Вай цхьаъ ду, нагахь санна вай ийман диллина далахь ша дерриге а. Амма ийман диллина волу стаго кестиге ширк деш волчуьнга, бидӀатхочуьнга, муртадхочуьнга, мушрике олуш дац вай цхьаъ ду. Хила йиш йолуш бац уьш цхьаъ. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан деваша и шиъ хила везаш ву-кх тӀаккха цхьаъ. Ткъа и шиъ цхьаъ ма ца хилла. Цуьнан деваша волушехь, хӀунда? И ширк деш велла, Абу ТӀалиб. И шиъ цхьаъ вац. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, даиман Фирдовс ялсаманехь хир волуш ву, амма цуьнан деваша Абу ТӀалиб даиманна жоьжахати чохь хир волуш ву. Муха ву и шиъ цхьаъ? Цо хӀунда хир ву? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллина, даиманна ша бусалба хилла дела, даиманна. Амма Абу ТӀалиб мушрик хилла дела. Иза деваший, веший кӀант волушехь, и шиъ цхьаъ вац. Эцу кепара ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀинца вай хьахавар ву иза, иза шен дех дӀакъаьстина. И шиъ цхьаъ вац, да кӀант ву и шиъ. И шиъ цхьаъ вац, да кӀант ву и шиъ. ХӀунда вац? ИбрахӀиман да, Ӏалайхиссалам, Азар, иза мушрик хилла, Делаца накъост веш. Амма ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, бусалба ву, АллахӀ цхьаъ веш даиман гуттаренна хилла а волуш. Ша жима волчхьана дуьйна ширкан дуьхьал болх беш хилла а волуш. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг цӀена дӀакъаьстина хила везаш ву тӀагӀутах, и тӀагӀут лелочух, ширках, и ширк лелочух, муртадаллах, и муртад лелочух, иштта кхидӀа а. Цундела боху цара, ИбрахӀим пайхамар боху, Ӏалайхиссалам: «كفرنا بكم». Оха керстаналла до шуна, хӀунда? Аша ширк деш долу дела. ХӀунда? Ширк хӀун ду? Аша АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга доьху, кхойкху, тӀетовжу. АллахӀ Дела воцчунна кхечун хьукам леладо аша. Шу зераташка ваьхна, аша ширкаш до. Аша керстанийн тӀагӀут дӀахӀоттадо, аша керстанахана гӀо до, аша керстанахана болх бо, аша керстанийн хьукмаш дӀахӀиттадош ду, церан низамаш дӀахӀиттадош ду шу. Цундела аша деш дерг керстаналла ду. Аша мел чӀогӀа ламазаш дичи, марханаш кхаьбчи, шу мел чӀогӀа хьаьжцӀа дахарх, цуьнах бала шуна цхьаьллиг цхьа пайда бац. ХӀунда? Шу керстаналли чохь долу дела. ХӀун бахьана ду шу керстаналли чохь хилара? Дера ду, шу тӀагӀутах дӀахаьдда дац. Цул совна тӀагӀут дӀахӀоттош ду, АллахӀ Дала дӀахада аьлла болчу керстанахах шу муха ле цаьрца гергарло лелош долу дела, масала.